Aḥezzeb mgal uvirus Covid-19. Coronavirus ileḥḥu s lemɣawla gar yimdanen. Amek ara nẓer ma yella amdan yesɛa coronavirus? Tawla, tusut, taqqaf neɣ aneffes s ccedda. Ẓer imsejji ɣef zik lḥal. Iwakken ad tḥuddem ɣef yiman-nwen mgal coronavirus, sirdet ifassen-nwen s ṣṣabun neɣ s uselyem aman ixesman. Qqimet deg uxxam. Ma yella tesɛam tusut neɣ aɛḍas, sxedmet afatas n lkaɣeḍ, sirdet ifassen-nwen imir, neɣ ɣummet imi d wanzaren-nwen. Ur tteṭṭfet ara imdanen yeṭṭfen avirus. Ma yella teṭṭfem deg yisemtar-a, d aḥraz neɣ d aseḥbiber i kenwi d wid i wen-d-izzin. Aql-aɣ mazal-aɣ nettruḥu seg umkan s amkan, si temnaḍt ar temnaḍt, deg umaḍal anda ttidiren Leqbayel, ama di tmurt n Leqbayel neɣ anda niḍen. Tikkelt-a nruḥ ɣer tmaneɣt n Lkanada. Ad nemlil d yiwen n wudem ahat i twalam d acḥal n tikkelt, acku netta i yellan d aɛeggal gar wigad i d-isbedden tidukla tadelsant n Ottawa Gatineau, akken yella daɣen deffir usenfar n unekcum n uselmed n teqbaylit neɣ tmaziɣt di Ottawa Gatineau. Waki d Mass Muḥend Ulcix, daɣen akken yella d yiwen gar iɛeggalen akka n usqamu n tedbelt n ugraw n Yiqbayliyen n Kanada, neɣ ma zemreɣ ad t-id-iniɣ s tefransist, un membre du conseil d'administration du Congrès des Kabyles du Canada, le CKC. Waki, akka i t-id-nniɣ, d Mass Muḥend Ulcix, ad s-iniɣ azul fell-ak a Muḥend. Azul a Racid, azul i yakk igad aɣ-d-ittwalin. Tanemmirt i leɛraḍa-nwen, tanemmirt i TQ5 TV i leɛraḍa-agi, tanemmirt. Muḥend, ɣef wacu k-id-ɛerḍeɣ, tfehmeḍ bla ccek, keččini telliḍ akka tura d yiwen gar iɛeggalen n CKC. Deg CKC, CKC d yiwet tuddsa i d-ilulen waḥed ugar n useggas aya, i yefkan azal aṭas, aṭas, akud d lweqt d tezmert i waṭṭan-agi i d-iɣlin akka fell-aneɣ, coronavirus. Acku daki di Kanada llan aṭas inelmaden igraɣlanen i yettwanṭerren aṭas seg waṭṭan-agi. Txelqem-d neɣ teslalem-d yiwet n tebniqt n tezɣent neɣ une cellule de crise i wakken ad tmuqlem amek ad tefkem afus n tallelt i inelmaden-agi igraɣlanen. Tazwara, a wi yufan, a Muḥend, ad d-tefkeḍ amek i tleḥḥu tabniqt akken tezɣent zdaxel n CKC, d acu yellan deg-s, d acu i d ahilin i yellan deg-s ar taggara. Atan ɣur-k umeslay. Tanemmirt a Racid. Akken teẓram yakk, lkurunavirus-agi imi semman n Covid-19, yeɛni taluft tameqqrant. Yewwi-d aṭas n lemḍerra yakk i yimdanen yakk di ddunit merra. Ihi nekni, aseqqamu n tedbelt n ugraw Iqbayliyen n Kanada, le conseil d'administration du Congrès des Kabyles du Canada, yennejmaɛ i wakken ad iwali amek ara ibedd ar watmaten-nneɣ, tiyessetmatin-nneɣ Iqbayliyen i yellan dagi di Kanada. Nennejmaɛ, nufa-d belli gar-aneɣ yigad i yenṭerren aṭas, nufa-d d inelmaden, tiselmadin i d-yusan si tmurt, imi neqqar inelmaden igraɣlanen. D nutni ara yenṭerren aṭas, yadɣa yigad i d-yusan deg wagguren-agi ineggura. Ad s-neḥseb si rebɛa wagguren, si janvier-agi neɣ décembre-agi, si janvier ar dagi, widak nṭerren kter n wiḍni. Ad sfehmeɣ ɣer s leɛqel acimi. Ihi, nenna-yas, wigi nṭerren-d, wigi ad nelhu yid-sen. Ɣef wayagi, asqamu n tedbelt, le conseil d'administration, yeslal-d, ma tebɣiḍ, rebɛa isquma i wakken ad imager taluft-agi. Asqamu amezwaru d asqamu n teɣwalt, c'est le comité de communication, i wakken ad yessaweḍ lexbar i wayeḍnin. Asqamu nniḍnin d asqamu n udhal asnajyan, yak d psychologique. Wagi, c'est comité de soutien médical neɣ psychologique. D widak ara iɛawnen inelmaden-agi. Ay semḥem ad qqareɣ kan inelmaden, fiḥel ma nniɣ tiselmadin, axaṭer banen. Yeɛni les étudiants, les étudiantes, yiwen-nsen. Akken ad ɛawnen inelmaden-agi ma yella win i ihelken. Ilaq asqamu-agi llan deg-s d ijmaɛin, c'est des médecins, llan des spécialistes, inelmaden-agi i ihelken, baṭel, ad ɣ-d-siwlen kan, nekkni ad ten-nsemlil, neṭṭef leḥsab n wayen i ḥwaǧen nutni. Wis tlata n usqamu i d-neslal, d asqamu n tallelt. C'est un comité, ma tebɣiḍ, d'aide, i yeɛnan yakk ayen yeɛnan inelmaden, ama d učči, ama deg uxxam, ama d ayen nniḍen. Asqamu wayeḍnin aneggaru i yettekkiɣ nekkini i lliɣ, qqaren-as, d asqamu icudden ar tedrimt. C'est comité de gestion des fonds. Akken teẓram, le CKC, Agraw Aqbayli n Kanada, iger-d tiɣri i yimdanen anda ma llan di ddunit, i wakken ad d-ɛawnen, ad d-fken tadrimt, afus n tallelt, ad fken afus n tallelt. Nexdem-d une levée de fonds di l'internet ar GoFundMe. S leɛqel ad twalim l'adresse, attan l'adresse, dagi ad tt-twalim. I wakken lɣaci ad d-fken tikci-nsen ar daxel le fonds-agi. Et di le fonds-agi, nekkini qeddceɣ deg wayagi. Hatah, akken ad k-d-iniɣ meḥsub amek i tt-nebda. U d acu d les comités, amek i nesqeɛd iman-nneɣ deg ugraw, deg usqamu iqbayliyen, agraw iqbayliyen fi Kanada. Tanemmirt a Muḥend, tefkiḍ-d akka yakk isquma i yellan deg-s. Ku yecban, wehmeɣ acku tuddsa-agi txedmem telha mliḥ, mliḥ. Lliɣ ḥeḍreɣ deg yiwen akkenni usarag n tɣamsa i txedmem, i yexdem usqamu-agi n taɣwalt-nwen, d ayen igerrzen, acku tessawaḍem yakk isallen i yeddawaren zdeffir n tezɣent-agi, n tadawsant-agi i tesselḥayem akka. Tura, a Muḥend, aseqsi i d-itteddun, a wi yufan ad ɣ-tfehmeḍ, keččini tettekkaḍ, ma fehmeɣ, deg usqamu-agi wis rebɛa icudden ɣer tedrimt, amek i d-yettili ufraq n tedrimt, acku ahat aṭas n wigad yeḥwaǧen, wigad yeḥwaǧen ugaren tadrimt i d-ikeččmen, a wi yufan ad ɣ-tfehmeḍ akkaki, d acu-ten isefran neɣ les critères i tessexdamem i wakken ad tebḍum tadrimt-agi wigad yeḥwaǧen. Tanemmirt a Racid. I tadrimt-agi nekkni nxemmes amek ara tt-nefk, amek ara taweḍ bab-is, xaṭer tadrimt-agi kra n win i d-yefkan tikci-ines s wedrim, akken i s-yenna win, d lamana, u d lamana ara yawḍen d bab-is. Llant kra tiwtilin deg-s, les conditions, les critères. Gar yiwet n tewtilt, ilaq anelmad ad d-isban iman-is belli kra n win i ɣ-d-iceggɛen belli yeḥwaǧ, anat, yeḥwaǧ tallelt, l'aide, ilaq ad d-isban belli d anelmad agraɣlan, c'est un étudiant international. I wayagi, ma tebɣiḍ, yiwet n tewtilt tamezwarut, la première condition, ilaq ad d-iceggeɛ le visa d'étudiant-ines, belli yesɛa un visa d'étudiant, yeɛni le visa unelmad. S lviza-nni unelmad, ma yella wamek ad d-yernu takarḍa unelmad, la carte d'étudiant. Syinna, llant tiwtilin nniḍenin, d'autres conditions, daɣen akken ad nẓer ma s-nefreq idrimen-agi, yal yiwen ad s-nefk ayen yeḥwaǧ. Akken ad nẓer aḥwiǧi n tedrimt n yal yiwen, ɣef wayen i ara d-nejmeɛ deg idrimen. Ihi, ilaq ad ɣ-d-yernu belli asekru-ines, ad nwali ma ikerru weḥd-s, ma ikerru acḥal yid-sen, ma yezdeɣ ɣur yiwen aql ur yettxelliṣ ara. Tayeḍnin, tawtilt nniḍenin, i wakken ad nẓer aḥwiǧ-ines, ad nwali melmi i d-yusa ar dagi, ar tmurt, ar Lkanada. Akken i k-d-nniɣ, igad i d-yusan aneggaru-yagi si tlata, rebɛa ineggura, rebɛa wagguren ineggura-yagi, nutni i yeḥwaǧen aṭas ktar n widak i d-yusan aseggas-ayagi neɣ sin iseggasen-ayagi, nutni xeddmen, jemɛen idrimen. Ad nẓer melmi i d-yusa. Tayeḍnin, ma yehwa-s, ma win i yenṭerren aṭas, yezmer ad aɣ-d-iceggeɛ, ad d-yini, ha-t-ah ttbut, ha-t-ah ayen sɛiɣ di lbanka. Wagi fell-as, netta, mačči bessif ad d-iceggeɛ, ma yebɣa, win i yebɣan ad d-yini nṭerreɣ aṭas, ha-t-ah ad d-sekneɣ belli nṭerreɣ aṭas. D tigi i d rebɛa tiwtilin, yeɛni, i ilaqen. Mais tawtilt tameqqrant, tawtilt i ilaqen yakk, c'est tinna, takarḍa n lviza. Lviza unelmad. Ok. La carte visa d'étudiant. Voilà, c'est ça. La carte visa d'étudiant. Tura, mi d-neṭṭef yakk ayen kra ad d-ceggɛen, nekkni nexdem ayen akaram, un dossier, akaram, ok, i yal anelmad. Nxeddem-as akaram, deg ukaram-nni nettwali-ten yiwen yiwen, nettak-asen tinqiṭin. Kul yiwen ɛla ḥsab i d-iruḥ, idrimen-agi yakk, nessufeɣ-asen-d yal yiwen, yeɛni acḥal kul yiwen nefka-yas, wa cwiṭ, wa aṭas. Ilaq ad ẓren belli inelmaden mi ara ṭṭfen tadrimt-agi, ma sen-nessefreq, ur ɛdilen ara. Ur ɛdilen ara acimi, yal yiwen ɣef wacu i d-yefka n ttbut belli ixuṣ. Tura deg wayen-agi, aṭas, ilaq ad t-id-iniɣ di tegnit-agi, aṭas inelmaden ur ttaṭṭafen, llan inelmaden ur ttaṭṭafen ara idrimen. Acimi? Axaṭer ur d-fkan ara takarḍa n unelmad, takarḍa n unelmad neɣ takarḍa n lviza. Lviza belli d anelmad agraɣlan, l'étudiant international, visa étudiant international. Tura win ur tt-id-yefkan ara, ur d-yesban ara iman-is, ma iceggeɛ-d kan, ad d-iceggeɛ kan limal, ur d-yesban ara iman-is belli d anelmad agraɣlan, ulamek ad s-nceggeɛ idrimen, axaṭer kra n win i d-yefkan tikci, des dons, yefka-ten-id i yinelmaden igraɣlanen i d-yusan si tmurt. Tanemmirt. Hata a Racid. Ad k-d-iniɣ, llan yigan, ilaq ad t-id-nini dagi, yal yiwen, win ur d-yefkan ara takarḍa n unelmad, neɣ takarḍa n lviza, anelmad agraɣlan, nceggeɛ-as ma cwiṭ, nceggeɛ-as tlata les emails, aselsan, i s-nceggeɛ i wakken ad ten-id-iceggeɛ, ur d-yerri ara, neɣ ur ten-id-iceggeɛ ara. Hata amek teḍra, amek tadrimt-agi, amek ara tefraq. Ad d-iniɣ tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i yal yigan i d-yefkan tikci s tedrimt i yinelmaden-agi igraɣlanen. Tanemmirt tameqqrant i wen-ttarran di lxir. Mazal ḥwaǧen, axaṭer mačči aṭas i yellan n yedrimen, jemɛen teqrib, ad t-id-nini, xaṭer ẓran-t yakk medden, 19 000 idularen d cwiṭ i d-nejmeɛ ar tura. Ad k-d-iniɣ, llan 200, nɛeddan 200 i d-iceggɛen ḥwaǧen, ad tettwaliḍ, yeɛni, drus n yedrimen i yellan. Ma yella wamek, medden ad d-rnun, ma yella win i izemren ad d-iɛiwen, ha-tt-ah liḥala, inelmaden igraɣlanen yakk ɣef tedrimt-agi ad d-nejmeɛ i tella. Atan, tanemmirt a Muḥend, ufiɣ nekkini, akken i qqaren s tefransist, logique, amek i tebḍam, amek i d ṛṛay, i wakken ad ruḥen tadrimt-agi i d-teqqareḍ akka ar bab-is, a wid iḥwaǧen ugar. Daɣen ad farṣeɣ tagnit i wakken ad ssiwḍeɣ tiɣri-nwen i wid, tid izemren ad d-fken afus n tallelt, atan ad twalim ddaw wegdal-agi, yakk anda i tzemrem ad d-taznem tadrimt, axaṭer acku, akka i d-yenna Muḥend, tadrimt cwiya, amana wigad yessuturen aṭas, a wi yufan yal yiwen deg-neɣ ad d-yefk afus n tallelt. D ayen aɣ-yawin tura s aseqsi i d-yetteddun, Muḥend, d acu d assaɣen neɣ les relations i tesɛam akked tudikliwin i yellan di Kanada, acku aṭas deg-sent, gar CKC akked tudikliwin i yellan di Kanada? Tanemmirt-ik aṭas a Racid ɣef useqsi-agi, d aseqsi yesɛan azal ameqqran. Tamezwarut, nekkni mi d-nufa liḥala tenṭer n inelmaden-agi, ayen at dagi di Kanada, nessawel yakk, nejmeɛ-d yakk tidukliwin n Leqbayel dagi yellan di Kanada. Nejmeɛ-d waqila ass n 18 di meɣres, nejmeɛ-d 25 n tdukliwin n Leqbayel. Nexdem anejmeɛ. U deg unejmeɛ-agi, nenna-yas yakk i tdukliwin-agi, ha-tt-an liḥala, ha-tt-an taluft, ha-tt-an ayen yellan, ayen ara sɛeddayen inelmaden-agi. Nenna-yasen neḥwaǧ yakk ad neqdec akken wagar-aneɣ, axaṭer akken qqaren, afus deg ufus, taɛkumt yeẓẓayen ad tufsus. Nenna-yasen ilaq ad nejmeɛ, ad nwali, ad nemɛawan, ad nwali amek ara nemɛawan, ma yal yiwen ad yeṭṭef kra inelmaden, kul tadukli, yal tadukli ad teṭṭef kra inelmaden, yeɛni nehder aṭas. Acḥal n sswayeɛ i neqqim akken en conférence, vidéoconférence, nnan-d yakk, aql-aɣ dagi, le CKC d ayen igerrzen i yexdem, yexdem ayen igerrzen, nekkni ad nwali d acu ara nexdem. Hata taqsiṭ n nejmeɛ. Tura, les relations, yeɛni, n wagar-aneɣ, ha-tt-a akken teḍra a Racid, ma d aseqsi. Dayen, tefkiḍ-d akk taḥawact, donc, akka yelha, dayen, d ṛṛay igerrzen, tjemɛem-d akk tudikliwin-agi, thedrem yid-sen, akken ad tili la transparence, u akken ad ilin, ad qewwen ifassen sɣur-sen, u akken ad fken afus n tallelt. Tura, Muḥend, ma tebɣiḍ ad nruḥ srid s aḥric wis sin i bɣiɣ ad d-tmeslayeḍ fell-as, n tedwilt-agi, neɣ n tedwilin-agi d-yewwin yid-k, acku keččini d aɛeggal n tidukla tadelsant n Ottawa, Gatineau, d tmaneɣt n Lkanada. D acu, amek i tga tazwara? Amek i tga liḥala n tallelt-agi di Ottawa Gatineau, u daɣen amek i yella wassaɣ gar-awen akked la CAOH? Tanemmirt a Racid. Deg unejmaɛ-nni nekkni i nexdem da, anat s usqamu-nneɣ, anat, nefreq, ma tebɣiḍ, ayen yeɛnan tallelt inelmaden, ama di lǧiha n Montréal yakk akkin, yakk lǧiha n Ottawa tamaneɣt, yeɛnan Ottawa yakk d Gatineau. Akken ẓran lɣaci, Ottawa, l'Ontario, Gatineau, le Québec, maca i snat mlalent, ma tebɣiḍ, iferq-iten kan wasif. Mqarabent. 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 Ihi, nefreq wagar-aneɣ, nekkni, n At Ottawa, kra i yeɛnan tallelt-agi la-d weḥd-sen, yeɛni, iɛeggalen i yellan dagi, iɛeggalen n tdukli i yellan dagi, nutni ara iqedcen i inelmaden i yellan di tmaneɣt, lǧiha-yagi-nneɣ. La KOH, akken d-nniɣ belli le CKC yessejmaɛ-d yakk tidukliwin tiqbayliyin dagi i yellan di Kanada, surtout di Québec yakk d l'Ontario. La KOH, tidukla tadelsant tamaziɣt n Ottawa-Hull, i nekk d aɛeggal di tdukli-agi, tettekki deg unejmaɛ-agi. U am tidukliwin yakk i yellan i yettekkin deg unejmaɛ, nnan-d belli ad ɛawnen, ad fken afus. Ẓran belli nṭerren ilemdanen-agi, nnan-d ad fken afus. Ihi mi ifuk unejmaɛ-nni, i nemmeslay yid-sen d imḍebbren n la KOH, ihi fkan, sawlen i yiɛeggalen-nsen belli ha-tt-a teqsiṭ, ha-tt-a taluft i yeḍran di lǧiha-nneɣ, dagi, di Ottawa-Gatineau, rran-d iɛeggalen, aql-aɣ da, ad k-d-iniɣ ur xuṣṣen ara. Nexdem-d en dehors du CKC, meɛni d iɛeggalen n CKC, ad sen-iniɣ tanemmirt. Tella Jeǧǧiga At Sennad, yella Aɛrab Sexxi, ad nehder kan ɣef Gatineau. D nutni daɣen yakk d nekk i nexdem, ma tebɣiḍ, tabniqt n tezɣent, une cellule de crise dagi. Local, local, n dagi. Local. Tabniqt n tezɣent dagi kan, lǧiha-nneɣ. Ad sen-iniɣ tanemmirt, ara ccɣel, ad sen-iniɣ aṭas iɛeggalen ay nat la KOH nnan-d aql-aɣ da, siwlet-aɣ, bla ma siwlen-d, yeɛni ma tebɣiḍ nekni dagi nuɣ tannumi. Rfed tilifun, ad tessiwleḍ i yiwen uɛeggal, in-as neḥwaǧ-ik, awi učči ar dahina, ad t-yawi s lferḥ d ameqqran. Akka i nleḥḥu. Ihi akka i nxeddem. U tanemmirt i Ṣaliḥa, i Waɛrab, u tanemmirt akk i yiɛeggalen n la KOH, i la KOH imḍebbren-nsen, ara qeddcen, mazal ara qeddcen yid-neɣ, u yakk ɣef tallelt-agi i d aɣ-d-fkan. Tanemmirt, Muḥend, muɣel iḍɣara, nekfa-t-id yakk. Ad k-rreɣ mliḥ, mliḥ tajmilt, acku iɛǧeb-iyi mliḥ imi tettmeslayeḍ mliḥ taqbaylit, ɣas ulamma d imeslayen i iweɛren, tettarraḍ-ten-id ɣer teqbaylit, d ayen igerrzen, yerna tesɣam-d yal tikkelt, amek ad d-nini s trumit, akken nqas la pédagogie, i wakken ad ẓren Yiqbayliyen deg umaḍal, akken qqaren s tefransist, quand on veut, on peut, ma nebɣa, nezmer. Acku kullec yella di teqbaylit, d ulaqrar, akkaki, ad nessam kan d acu-ten imeslayen. Aseqsi aneggaru, mačči d aseqsi, ad d-iniɣ kan, ahat tella tneqqiṭ nniḍen, ur k-id-steqsaɣ ara fell-as, a wi yufan ad tt-id-tiniḍ, ma tebɣiḍ, neɣ ma ulac ad d-tiniḍ kan awal-ik aneggaru. Uqbel awal-iw aneggaru, aql-ak d lbarec, nekkini meslayeɣ-d ɣef wayen yeɛnan aseqqamu n tedrimt. Fehmeḍ? Aseqqamu n tedrimt, deg useqqamu n le comité de gestion des fonds, deg useqqamu n tedbelt n ugraw Iqbayliyen n Kanada, le conseil d'administration du Canada. Tamezwarut, ad sen-iniɣ tanemmirt yakk i yigad i iqeddcen deg useqqamu-agi, deg useqqamu yeɛnan uḥric n yedrimen. U tis snat, ad sen-iniɣ tajmilt tameqqrant, axaṭer ilaq ad teẓrem yakk iɛeggalen useqqamu n tedbelt, tous les membres du conseil d'administration. La plupart, aytma, ad d-iniɣ tlata i yellan di Ottawa, aṭas i yellan anda nniḍen di Montréal. Deg unnar, segmi tebda taluft-agi, yiwen yiwen qedcen aṭas, aṭas. Ssawalen i lɣaci, ttruḥun s ixxamen, ẓerren-d inelmaden, tinelmadin, ttruḥun ttwalin liḥala-nsen, u ttawin-asen iḍellaɛen ayen mi zemren. Ahaqel lukan ad sen-txedmeḍ timlilit, nekni ad k-d-inin nutni amek teḍra dinna, dahin di Montréal, zemren ad k-d-inin d acu qedcen, tajmilt tameqqrant i nutni, i yigad i iqedcen daɣen i tagi di tedrimt, tajmilt tameqqrant i yigad i d-yefkan tikci, i wakken ad ɛawnen yakk inelmaden. Akken i k-d-nniɣ, yigad Montréal, ahaqel ad k-meslaɣ-d ɣef wayen yellan di Ottawa, imeddukal-agi yellan di Montréal zemren ad k-d-meslayen amek i telḥa tdukliwin, amek i qedcent tdukliwin nniḍen dahina di Montréal. Kma akken d-tenniḍ a Racid, tanemmirt, ilaq, mačči aṭas n yedrimen i d-nejmeɛ. Ilaq lɣaci ad d-rnun. Ɣas teḥbes afus n tlallent-agi, la levée de fonds, ma teḥbes, atni llan les contacts-agi, ad tceggɛem par Interac, teẓram dagi amek i tleḥḥu s l'email, dagi di Kanada, s l'email tzemreḍ ad tceggɛeḍ adrim. Akka neɣ ala? D ṣṣeḥ, akka. Akka, s l'Interac, ha-tt-a, sani ad tjemɛem, sani ad tefkem idrimen. Wa d-iniɣ, wa d-ssiwleɣ daɣen i tiɣri i tiddukliwin akk anda ma llant. Dagi n Leqbayel di Montréal, ad qedcen, ad fken afus i CKC. Hata, u tanemmirt-nwen i kunwi daɣen i TQ5 a Racid, ɣef leqdic-nwen i teqbaylit. Yakk TQ5 TV, tiliẓri n TQ5, i wakken taqbaylit ad tdum. D ayagi i neḥwaǧ. Tanemmirt-ik a Racid, tanemmirt-nwen akk i wigad aɣ-d-yettwalin. Tanemmirt, tanemmirt a Muḥend, kečč i d-iqqimen yid-neɣ armi d tura. Akka i t-id-tenniḍ, TQ5 ad truḥ ad tefk daɣen ameslay i tdukliwin i yettilin akka di Montréal, wala wigad i yellan di CKC llan di Montréal, amek i tga liḥala n tejmaɛt neɣ n ujmaɛ-agi n uṣurdi neɣ n tallelt dinna. Sya nemlil akken di tedwilin nniḍen, ad wen-d-iniɣ ihi qqimet di talwit. Ar tufat, tanemmirt.